Dolamara Cultural Complex Open Stage along Dolamara Hemphu Mukrang Tirikam mate Reception Committee atum pen pherangke amei kangni. Tata LP Truck School ahoi arpong patongdak. Rongtara Kramsa arong arat kachingthur avarsai longdunde. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Sena Timungpi, non birta angton pen arju panik tha. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Dolamara Cultural Complex Open Stage along Dolamara Hemphu Mukrang Tirikam amei mate Reception Committee atum pen pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei kangnipon along kachetongdun lake Dolamara Hemphu Mukrang Tirikam ameiphu Santosh Rongpi, konchunbang Gautam Terang, havar ameiphu Kensing Ingti, pachethang chunbang Robinson Killing, Hemphu Mukrang Tirikam amei along klembangphu Robert Timung atum chetongdun. Labangso pherangke amei kangnipon angkok ke jasemet ke ingdeng 23, Hemphu Mukrang Arni Matijong 21, 22, nini apharman katalonji aputhaksi pini nelitum pherangke amei kangnipon pusi Gautam Terang pen ningjepon. Lapen ke lapu Hemphu Mukrang Arni katalonponji aphan phang 50 anke tang-etlo pusi meiphu Santosh Rongpi pen ningjepon. Pen ke havar tin penta bangso Hemphu Mukrang Arni katalonponji along nangkachetongdunji aphansi labangso pherangke amei along pen choningriponlo. Lapen ke KAAC team Karbi Anglong atum aphanta puthot choningripon labangso Dolamara Hemphu Mukrang Arni katalonponji along nangkachetongdunji aphan puta meiphu Santosh Rongpi pen choningripon. Hanboka pen Birta Live pherangke Robinson Killing report. Apot choro parpiklo. Lasi neli havar amei hoi pen kipudun alam ke kachiningri alam ke lapu halo. Neli ke program alo ta pinang an pilelo. Sita rong gaonbura, lapen sorkari gaonbura, lapen song along do-an, kethe keding atum aphanta, sitame konane ke lele det sitame alanglitum dokok tahai mene, lasi la news along pen lang chethan chemura, laso arni nangchetongdunpo pusi, kadokave aphan tame nelitum amei ahin pen chiningrilo. Lapen un-an ke klemponbomlo, pen prai ke 50% ansi non ansi tangchola. Si un-an kachunponpo si bor-ilo. Nelitum Dolamara along Hemphu Mukrang Reception Committee pen nangchophapon ateng nanglitum media person atum kevang apot nanglitum aphan ning aklong pen nelitum Hemphu Mukrang mate Hemphu Arni Reception Committee Dolamara ahin pen nanglitum aphan suri suri akero pilo. Pini nelitum labangso press meet along neli methang amat ke Reception Committee ameiphu lo, lapu abang Gautam Terang alangli ke Reception Committee along akongchunbang lo, lapen hapu anatthu abang ke alangli men ke Kensing Ingti pu, alangli ke laso Dolamara havar amei along ameiphu lo, lapen hapu abang ke nelitum Reception Committee along publicity lo, alangli men ke Robinson Killing lo, lapen pu abang ke alangli nelitum Reception Committee along a-members lo, Robertson Timung, alangli ke anparta alangli ke thanbang. Halo. Lasi pi apotsi nelitum pini laso media nangkehang nangkok ma, labang ke nelitum Karbi Anglong adangpi along pen ningkan isi pen nelitum Hemphu Mukrang Rasinja kachethok mane Hemphu Arni pusi nelitum pamahokponlo. Penang abang ke ingdeng 23 keplenglo, labang ke nelitum dak Dolamara ahavar alongsi padoponpo. Lapen arni abang ke tarik 21 lapen tarik 22 December achiklo lo. Lasi kadokave angdengpi Karbi Anglong arat do-an sitame nangkachetongdunji, nangkachetodunji, lapen alir alon kardom kardi nangkacherap nangkachetodunji aphan nelitum labangso Reception Committee ahin pen kethe keding do-an, lapen song along keklem atum an, lapen dhorom along kachinghon korte lapen ingjir sarpi sarpo aphan nelitum laso nanglitum athudi pensi nelitum pachinilo, pha-iklo, laso kepha aphansi pini labangso press meet abangke nelitum ahin pen kepangni pon-iklo. Pini adap porphai phora chitim malom Bokajan Police Station keparlo NH 39, Sukhanjan National Highway 39 akung along kedo Sukhanjan ME School ahoi along arpong LP truck patongplinlo. Lapen bangso barpi barso kachiti ahemso aphi pen patongrai ajok lo charli osomar lapen lo thanbang atum kasiksak kachetong nang. Lapen LP truck katevar abangphu lapen handyman atum aphan Bokajan raikom saikhi atum adim an palidunsi nep ingnangsi raikom saikhi atum chepari dengpon. Anparta Tata LP a truck number UP 60 T 1299 pusi pangthekpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Rongkhang MAC constituency arlo Rongtara Kramsa arong arat kachingthur avarsai longdunde, tovar me ingthirjir kejun alang longdunde. Kedamtang apor ahut MP Horen Sing Bey lamchak chipidet aphi ta ajat avarsai ta pipedetlo. Lasi KAAC pen kachingthur avarsai kipiji aphan hadak arat atum chiningripon. Dongkamukam pen Birta Live apherangke Budhor Bey report. Neli kethanji pu abangke nelitum Rongtara atovar kaheno pen ajok. Rongtara lasi ta thoi Rongtara ta do. Nelitum dak ke Rongtara palong ta do. Nelitum abangke angsong Rongtara lo. Upor Rongtara pusi pulo. Upor Rongtara. Lasi nelitum keso punoi, ke-un-e punoi. Lasi kachepon kachevan, kedo kedam katura tovar kaheno pen ajok. Lapen nelitum Rongtara, Upor Rongtara pulo, laso arong amat hemso puta longdunde. Ma kopima adocument ahormu ma atovar bopat punoi, ma kecho kejun katura, ma lang katura, laputa dolo. Lapen eson kaningje doji pu abangke main abangke nelitum keso ke-un-e kachepon katovar abangsi kenangsot. Atovar kenangji abangke ajiding piklo kehang, na-an ta bang nangpi thekthe, na-an ta nangklem pipe, lapen nelitum hemso punoi longdunde si ake-ong lang. Lasi longdun atum ta ketangte lata do-o lang. Lapen neli agaonbura lo, ta neli amat ke hemso puta longde, ma jat ahormu noi sorkar pu akhi abangke nelitum don thompi ke longdedet si dolang, dobom lang non anta. Lasi neli kethanji te ha. A constituency abang kopi constituency di? Constituency ke Rongkhang lo. Hai, nong Rongkhang lo. Lapen nelitum kethanji, oji alam mata neli kethan o-elo. Lapen la tovar alam, main akesung, lapen kejun alam. Lata katura do, lasi non pini penap le thek pote tovar pen lang abangke nangpivek nangji pusi nangchiningri dun-iklo. Tangte kedamtang MP election asi ahut sitame la, labangso MP, pini nanglitum aphan nangchechakang lapen pini labangso arong along nangkahumri ason dolo ma? Ave, ave, ke ave, ave-iklang. Tangte hala chu kedamtang tame MAC election aphrang phrang tame la Longbison Bey non kedobom local MAC la sitame nang pini nangkachechak ason, pini nangkahumri ason dolo ma nangtum arong along? Ave, ave. Mai meeting tame. Ave, nangchechak ke lang. Lapen jat ahormu ta nangpipe lang. Pipe lang. Pipe lang. Lasi neli lamthe ke lapu-an chotlo. Nangli men chipat, nangli men chethan ma? Neli men ke Basapi Rongpharpi. Basapi Rongpharpi. Tangte nanglitum la mohila ahin pen labangso arong along pini mohila atum aphan non la, non kedobom asorkar sitame la Orunodoi atangka lahai kapalu do, labangso Orunodoi atangka nangtum kelongdun do mani? Orunodoi atangka abangke adohok atum longdun le he. Adohok atum longde. Adohok atum kelongdun ta do, kelongde ta do, pajalo jo. Tangte nanglitum labangso arong along nangli ahin pen kopine latum aphan kachiningri ason do ma? La kachiningriji ason tangte neli ke muhet la gaonbura kepu ateng ason aphi dun thakthak le he. Lahai ahormu helo main kesung nai ke netum arong ke. Lang lo, lang pen tovar. Mane keso ke-un-e ta. kachepon kachevan siksak pik pajalo jo. Tangte nangtum keso kachekesodet ahut moi kachepon mai konatsi chepon? Non amat ke kachepon ta asai ipran si kethe lang mati. Amatsi dak ningkreng arvijang jihu ason abang auto dak an vandet pu he. Auto van un-e arvijang up holon te la kesodet ingho kajuno kalilo de, delivery hu ason he. Bor-i bor-a paha mondir along an lo ke kabor-i nang. PGE pension si chepon nang nang di. Atum ke pu an kosto lo nelitum arong ke. Kalang di. Lasi arleng ethe atum ta koson lo ne, inut ta election po pulote lang ta vanpo pupo, vanve. Son ajalo jo. Anke mo la election chilut, election jut-et lonte lang ta chilut chok bisar mandet le he. Election lup lonte lang vanpo pulo mati. Pare mo election jokdet lonte anke lang ta nangpipedet son ajalo jo. Tangte nanglitum ahin pen tame pini kachiningri arleng non kedobom asorkar aphan lahai kachiningri dunji ason bang. Neli kachiningri dunji abang lapulo. Tovar pen la lang abang ke non pini penap pajalo jo. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.